Tus no na yog txiv nplooj choj nyob rau Pam Mas Tuam na. Yog tej nyuam nyuj zoo nkauj kawg. Pub xwb. Loj lawm tus no. Seej xwb. Saib noob qes, qes zoo, tw zoo nkauj kawg. Tw mas mam laib zoo tiag tiag, muag cov no xwb. Puv tiag li yom. Puv kawg li. Ib nyuam, ib caj qwb nyob qhov no. Kub ces ib do, ua sab no ib do thiab ob nti. Nkauj kawg. Nrau ntev kawg los. Ua si, ua si. Ua si. Nrau tau tsawg hnub? Nrau tau tsib hnub, tsib hnub tau hnub. Nti kub puab dog dig ntawd. Thaum lawv niam los mus, laub los mus ces qab pob tseg teem av hauv ces nws tiag. Koj muab npawb xov tooj mas muab hais rau cov phooj ywg ib teg. Xov tooj yog 030, 302 na, 207, 30 rau kawg. Li ntawd ua tsaug na. Cov phooj ywg leej twg ho xav hu nrog txiv Nplooj Thoj sib tham ua si los tau na. Hu sib tham ua si na, yog leej twg ho nyiam li cas nyob rau lub zos Phav Mees tus no. 3 xyoos ntau xwb tus no. Txog 5 hlis ntuj yuav los no yog 4 xyoos. Yog los ntsia tawm li la me nyuam nyuj rau. Pub kav tsawb nkaus xwb cas. Kav tsawb thiab tau kua rhuav sib xyaw. Rog tiag tiag thiab. Nws nkaug los yog nws hais na, koj tus no nrau. Kuv pob tseg los thiab hais tib si yog. Peb sib coj saib dua lwm tus.